udang no anin ho intensi dari bot nebe akontese durante oras hatnul resim walu nilaran iha Kosta Sul, estraga komunidad ni uma. Alendene, natar no tos kuaje hektares walnulu resin mos hetang estragos. Vítima afetado desastre naturais, Leolinda dos Santos informa, sira la consegue salva sirne aihan no sasan iha umalaran, tamba be ho volume bot sirkula latuir bedalan, ho ditama ba komunidad ni uma no tos. Nantina sa hende, so ke tinan da gorane ma sa bot yo. Ami preocupasaun kona ba gorong-gorong dena bateng kitroka, tamba idane afetado ma ami komunidade. Nebe tengki troka. Nebe ami nyaha karak ne troka duni sela koi troka. Anta ami halo insa ami plano pratu sobu halo fo libre ba mota. Sela koi anta haru kopala ami komunidade ba hela rais taru nebe me libre hosi ami. Mota estraga batar fore fore sira ma kami kun kuda moris mai mota estraga otu batar ami kuda moris mai mota estraga otu ai kore na serne mota estraga otu. Ya umalara nami nyaha lebe ma kun lori mai mota estraga otu kedas batar mota lori otu. Antal mami at bang seda. Lori ka we ho ban. Be a be lori. Be lori. Be lori tama ani ho di labar ki kuan ne ani ata saila dia. Entre tanto, equipa usi ministerio solidaridad social tung kedas ba trainu ho di observa no recolha dados kono ba vítima afetado. Jaste municipio se observa fatin ho to salele beko suai loro fatin se no tan. Ne ba pronto, tare situasao ne afeta duni ba kombrad ma bisi da grave. Tamba se grave lio então foi informação para ir evacuar a evacuação da comunidade sira aí vem o resultado da informação da observação agora né se não está pronto vê tama mas vê se dá grave se dá foi impacto da ema também da ema que pronto tira está tentando malu equipa stand-by quatro um contato para evacuação ari corsida mas mudam bot kb bot então para evacuação. Reportaje ngusi radio komunidade Kovata Roman hato alende iha suku Lalawa desastre naturaisne afeita mos ba komunidade sira iha suku Maudemo posto administrativo Tilomar suku Suai Loro suku Labarai liu-liu iha aldea Holbelis no aldea Maukola suku Beko iha posto administrativo Suai Vila.